Masakũ Norman Kĩng'oo wa Mbua, ũla watongoesya misa ĩno ya kĩvaimara. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Mũnini wa ngavana aneena ĩtina wa misa yĩ mwanya vaa kanisanĩ wa Cathedral Masakũ nĩwakũlya atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũia mavata ma ene nthĩ mbee na kũthũkũma me mũamba na ngwatanĩo na kwĩanĩsya mawatho ala manenganĩte kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ta ũtongoi wa Ũkamba, mũno mũno Masakũ, andũ onthe ala asakũe, nĩngũkũlya twĩkĩe andũ maitũ mbee. Na tũyĩkĩa andũ maitũ mbee, nĩasya kĩndũ kyonthe tĩkwĩka, kĩndũ kyonthe tĩkwĩsilya kwĩka, kĩmbwe ne kĩndũ kĩkwĩtwaa mwene nthĩ wa Masakũ mbee. Na ndyasya ta vaa Masakũ ta the founding city of this country. Nĩngwenda ũkũlya atongoi ala mevo maĩkĩe Machakos Town ta mbee. Na nĩasya ũu nĩkĩ? Nĩasya ũu nũndũ vaa twĩ aathime. Twasisya ũvande wa lelũ, twĩ na Kenya National Highways Authority, ĩla yĩ na malelũ vaa Masakũ. Na taĩlĩte ĩmbwe yu tĩineenea kuma junction kũka Masakũ yĩmbwe yĩkwa dwelling. Kĩndũ kyu Mheshimiwa Mũnyaka nĩwambĩĩtye na akakũna wĩa mwingĩ. Masakũ tĩkaathimwa kwĩmbwa na Machakos University. Ĩla ta ũtongoi wa kaunti ĩtaĩlĩte ĩmbwa tĩyĩkala nthĩ tĩkaneenanĩsya, at least ĩkakwata 2 to 5 billion nĩ ũtransform Machakos University to like the United States Massachusetts Institute of Technology. Ũkethĩa area ĩno nĩyatetheka vanene. Ĩvindanĩ yĩu nĩwamũkũlya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso aumanwe na ngavana na kũthũkũma vate kũlikĩĩla ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ũndũ ũla waelesya kana now'o ũkaete maendeeo kuma silikalĩ nene na ĩno ya kaunti. Na twasisya nĩngwona ũtongoi ũkomete. Na teka na mbũmbano nĩ raise syĩndũ specific here, syĩndũ sya maendeeo, syĩndũ ila siũtethya kaunti, syĩndũ ila siũtethya Ũkamba. So in this case, atongoi maitũ ala asakũe vaa maeko focus na individuals. Let us focus na kwĩka alĩ na kũoya andũ maitũ. Na ndyasya nĩ mheshimiwa wa Machakos Town Constituency a concentrate na ũthũkũma ene nthĩ, nĩ raise syĩndũ substantive. Na aendeea na ũneena, avingũa kanyw'a ĩngĩ. Faili ĩla yatiiwe kũu nĩ Mũtuse ya syĩndũ ila wakũnĩte sya nzeve, nĩ nayo yu yĩ mesanĩ. Na nĩngũtavya ene ma Masakũ syĩndũ mbingĩ. Kwoou nĩngwenda at this time tĩkwatane moko, nyie yu Mwangangi, ngavana na everybody, tĩkwatĩanĩe moko nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ ma Masakũ nĩmatetheka. Ti kwambĩĩa kwĩkanĩsya ndeto, kũumana, kũsomeana, kyu kĩiũtethya na kĩiũtwongela any faida. So in this case, Masakũ twĩ ĩtina mũno, nũndũ wasisya maendeeo ala Mheshimiwa Mũnyaka Victor Kioko weekĩte vaa Masakũ, kũĩa masukulu ngalĩ, kũseũvya masukulu, tiyonaa ona kĩlomita, ona inzi ũmwe wa lami. Nake Bishop wa Diocese ya Masakũ Norman Kĩng'oo nĩwakũlya atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũthũkũma me mũamba, na elesya kana vai na vata wa atongoi kũkavana, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ĩtha maimantha na kũthũĩa ene nthĩ maendeeo kuma silikalĩ nene. Kwa hivyo kile tunauliza kuwa wa chama hiki ama kile ama kile, si shida. Baada ya uchaguzi sote tunakuja pamoja. We are not enemies. Kuwa katika chama hiki ama kile sio uadui, na kwa hivyo ni juu yao kuja pamoja na kuangalia ni nini watakachokifanya, ni nini watauliza serikali kuu ifanye ili maendeleo yapatikane katika eneo hili na hali ya maisha yetu iwe nzuri. So hayo ndio nawahimiza viongozi wetu ili waje pamoja na sisi wote. Kama eneo hili ni Wakamba, uadui unatoka wapi? We are Kambas. We are serving the same community. We are the same people. Siasa zikiisha, tunaweka kando na tunarudiana na kuanza kujenga eneo letu. Kwa hivyo, hiyo ndio agizo langu na maombi yangu kwa wote. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze nĩwaleana vanene na ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwenda kwongela koti wa syĩndũ imwe sya kũtũmĩa ta mũkate. Ayenda President William Ruto vamwe na silikalĩ yake maeke kwenda kũvinyĩĩa ene nthĩ kwĩsĩla kwongela koti kĩla ĩvinda. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũa na kũnengane nyũmba nzaũ ya kĩmanza kya mbee wa silingi milioni 6 ya kũmbany'a amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Katutu, Nyenze nĩwaweta kana silikalĩ ndĩsa kũalyũla ũkwati wa nthĩ kwĩsĩla kwongela makoti. Aiweta ĩsu nĩ nzĩa ya silikalĩ ya kũvinyĩĩa ene nthĩ, na nĩvatonyeka makaemwa nĩ kũĩva koti ũsu kumana na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Nachukua fursa hii. Mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mama Edith Nyenze, nĩwanengane na kũvingũa nyũmba ya kũmbanĩa amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Katutu, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kwĩ ũũngamĩi wa sukulu ũsu no kana yambĩĩsye kũtũmĩka. Nyenze aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩĩ nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto yekane na ĩsilya ya kwenda kwongela koti wa syĩndũ imwe ta mĩkate, vala Nyenze ũkũweta kana mũvango ũsu ũvanĩĩte kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ mũnene wa kwĩana kĩũkwati. Mama Edith Nyenze enda silikalĩ yekane na ĩtambya ĩsu, ĩiweta kana kwongelwa kwa koti wa kĩla ĩvinda kũituma nthĩ ya Kenya yaama kĩũkwati, ĩndĩ nĩ kwongela mũkuo kwĩ ene nthĩ na ala ũenda makaemwa nĩ kũĩva koti isu na kũtuma viasala imwe ivingwa na kũũmĩsya ene nthĩ aingĩ. Finance bill ĩno yũkĩte, nayo yasya isamũ ila sya kawaida ta mĩkate, isamũ ila mwene nthĩ ũtũmĩaa ta mĩtu, nĩsyongelwe koti. Yu mũkate wongelwa koti, naw'o mwene nthĩ ũyĩsaa kĩla mũthenya ĩ, na isamũ sya kũya ino sya kawaida syongelwa koti ĩ, kũtita kũmina mwene nthĩ. Na ngũtavya serikali yaitũ atĩlĩ, kwongela koti ti kw'o kũimprove kana kũseũvya economy yitũ. Kwongela koti kwĩ mini, ona mawĩa nĩmathũkaa, andũ wĩa woo nĩwathũkaa, na wĩa wathũka, ũla koti ũkethwa na vai vandũ mũthi kumya. Nũndũ wa kwongela koti, ũkwati nũtheeie, na ũkwati wathela, biashara nĩsyatheea. Syatheea, syĩvingwa, syavingwa, koti tumye va, kana koti mumye va? Kwoou nĩkũlya serikali nĩ kenda ĩsisye kĩndũ kĩu kwĩsĩla kwa budget committee, kwĩsĩla kwa mũsumbĩ, na CS wa Treasury. Kĩndũ kĩu nĩnalea, twaleana nakyo, na ene nthĩ ma Kitui West masya mo mekwenda mĩkate yo ĩkwongelwa. Nyũmba ĩĩ Nyenze wavikĩa na kũvingũa ĩnaakiwe nĩ ovisi wake ungu wa kĩnandũ kya NGCDF kwa kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 6, vala Nyenze waweta kana nyũmba ĩĩ nĩ ũnĩko mũnene kwĩ amanyĩw'a ma sukulu ũũ na ala methĩĩtwe mate na vandũ mombanĩa ĩla me sukulu. Tulikuwa tunafanya commissioning ya multipurpose hall. Ilianza 2019 na it's worthy, pesa yote ni 6.4 million. It will be used as a dining hall, as a place kwa wasichana kuwa na meetings na hiyo yote. Kwa hivyo nimefurahia sana kwa sababu wasichana sasa wako na multipurpose hall, na sio wasichana peke yake, ni the whole of this community, ni the whole of this constituency. Kukiwa na kitu, tukitaka watu wengi wakusanye mahali, hii nyumba itatusaidia sana. Ĩngĩ Nyenze nĩwaweta kana nũkũũngama na alimũ ma junior secondary na ala matwaisye mũkomo kumana na kũlea kũandĩkwa ungu wa mawĩtĩkĩlo ma ũthũkũmi wa mũvaka kũthũmũĩa wĩa, vala Nyenze waweta kana TSC nĩyaĩle kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya alimũ asu na kũnenge mwamũlo wa koti ndaĩa. Strike nũndũ wa kwĩthĩa andĩkiwe na mewa nĩmethi intern kana methĩa makũvundĩsye vandũ va mwaka ũmwe masyoke kũandĩkwa nĩ serikali. Na kũvika o na yu menesa kũandĩkwa, na koti nĩnarũlya na yasya vai ũndũ mũndũ wĩthĩa intern vandũ va myaka ĩvĩtũkĩte, mwaka ũvĩtũkĩte ũmwe. Kwoou nĩkũlya serikali nĩ kenda yaandĩke alimũ maitũ, nũndũ alimũ ano maendete primary methĩĩtwe makanĩtw'e naĩ nũndũ mbee meĩwa kaĩndũ kanini, makwĩkw'a kũndũ kũasa, na kĩla kĩngĩ, metwawa primary school, mũndũ asomie ĩsomo, masomo elĩ, akũthi eweke asomethye masomo ta 14. Na ũndũ ũsu wĩtonyeka, na nĩkũlya serikali, ĩ CBC ĩno ĩmĩkunĩkĩle ĩngĩ nesa, na nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩla kĩndũ nĩ Ministry ya Education nĩyeka kĩla kyaĩlĩte. Ĩngĩ Nyenze aiweta kana nzeke ila siendee kana vena ayumbe manengetwe mavalũa ma ũandĩka nĩ TSC na kana kũsukumĩa amwe ma alimũ ma JSS kũandĩkwa nĩ ũvĩtũkanu na mwĩao. Aiweta kana ethĩa nzeke isu nĩ syawa, TSC nĩvalũkĩte katĩ wa mawĩa mayo. Lakini vena fununu na rumour, ngwenda TSC ĩclarify. Nĩw'o nĩmũnenge MPs mathangũ ma permanent and pensionable. Ethĩa mũnenge ũu, mwĩthĩa mũkwĩ discriminate, na mwĩlekya wĩa wenyu wa kũthũkũma TSC wa kũandĩka alimũ. Nũndũ mwanenga MPs mathangũ ma mũthemba ũsu, nyie nĩthi kũnenga o ũla wangũnĩe kura kana mũndũ ũla ngwenda. Na ndyĩthĩa ngũsisya, ndyĩ na mĩtaratara ya kũmanya ĩ, ũnaumie ndĩĩ, na ĩlĩte ũthi sukulu yĩva. Ndyĩthĩa ngũmanya, na nĩthĩa ngũ discriminate against ona interns ana maneiwe nĩmakũandĩkwa. Na nyie ta Mheshimiwa wa Kitui West, nĩnamĩlea na nasya, CS wa education nasisye kĩndũ kĩĩ, mũsumbĩ nasisye kĩndũ kĩĩ, MPs mekanengwe mathangũ nũndũ manengwa yĩthĩa discrimination na TSC yĩthĩa yalekya ũndũ wĩa woo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ vamwe na ĩla nene kũselesya ĩseso ya ũtethyo kwĩ ene nthĩ ala manakũnĩkie nĩ mbua nene isionĩ sya Ngũlũnĩ kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, amwe ma ene nthĩ nĩmalasimĩka kwambĩĩa kumya ũtethyo wa lĩu na ngũa kwĩ ala avinyĩĩe vyũ isionĩ ithi. Maineena kavindanĩ kala matongoesya ĩseso yĩĩ nza wa sivitalĩ wa Ngũlũnĩ Level 3, aa manengane ũtethyo nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti vamwe na ĩla nene ĩkalaate ĩseso ya kũvikĩĩa ene nthĩ ala mĩsyĩ yoo yalikile kĩw'ũ kana nyũmba syoo kũvalũka mbee wa mĩsyĩ 320 Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakwatĩte ũkũno kumana na mbua. Boni Mũtĩsya nũkũelesya mbeange. Aa matongoesya ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ aya syĩndũ sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩmĩkalĩle, maweta kana malasimĩkie kũkwata namo kwa ene no kana mamanenge ũtethyo, kwĩthwa vena ũtalo mwingĩ wa ene nthĩ ũtaaĩsa ũkwata ũtethyo ĩvinda yĩla kũnaĩ na mbua mbingĩ, na aingĩ moo methĩĩtwe maikala na thĩna mwingĩ meavinyĩĩe nĩ maũndũ moo ma mĩkalĩle. Nĩtwonie TV-nĩ kana Ngũlũnĩ nĩ affected mũno nĩ floods, na twasũanĩa nũndũ wa andũ ala twonie vulnerable, mavalũkĩlwe nĩ nyũmba, na amwe makaũmĩa, na katika group yĩtawa Ngũlũnĩ Market, twakũlany'a tũtonya kwĩka ata, na andũ twa suggest o mĩtũkĩ tumye kĩndũ kwondũ wa ũmatethya. Kũu Ngũlũnĩ kwĩ na over 320 homes ila inavalũkie, na amwe maũmĩa. Vaa nĩmũtonya ona andũ mena masango. Kwoou twaseũvya group mĩtũkĩ, na andũ matũtetheesya. We realized about 12,000 from that group within the last one week, and we are so happy. People gave generously. Andũ manengana, twavikĩa 12,000, na twavikĩa vu iw'o tũnasũanĩie twĩmanenga kyaũ. We just wanted to put a smile on their face. Yu amakũlya silikalĩ ĩvikĩe ene nthĩ onthe na kũkalata mĩvango ya kũmatethya kwĩthwa aingĩ mate na lĩu na mawĩkalo moo. Na ala makwata ũtethyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ no ta kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100. Now, nĩtweewie silikalĩ yasya ĩkanengana kĩndũ in every home 10,000, and we know our government will do that. We know we have representatives of the county government and representatives of the national government. Now, we know they are going all in every place. So we would wish that they move with speed. Quick, with speed, matetheesye andũ asu. Kĩla kĩngũkũlya nĩ silikalĩ sitũ syelĩ, county na national, nĩtwĩsĩ matonya na nĩmatoetye kwondũ wa vata ũyũ, na nĩtũũmakũlya wĩthĩe nĩmathi o kwa mĩtũkĩ, nĩ kana wĩthĩe at least nĩmatetheesya amwe maitũ aa manaũmĩie, manaombokewa nĩ nyũmba, na angĩ manakwata maũmĩsye manene kwĩsĩla mbua ĩsu. Kwoou nĩ na wĩkwatyo mũnene kana silikalĩ yitũ wa county, ũla ũtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, e na uwezo na nũtũetie na nũtonya. Kwoou twĩmũkũlya ekalate nĩ kana wĩthĩe watetheesya amwe maitũ ala manakũsĩĩe mathĩna asu. Na ĩngĩ His Excellency Ruto nake no atonye, na yu tũmũkũlya wĩthĩe no maiwa mĩtũkĩ. Ta ũu maendekethya ene nthĩ o namo ala matonya ĩthĩwa na ũtonyi na vinya wa kũtethya ala makũnĩkĩte isionĩ sya ndũanĩ makwatane vamwe na atongoi, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla ũendee na ũnyamaya isionĩ sya ndũanĩ. Na kĩla ndonya ũneena nĩ kana ti siasanĩ ĩvinda yĩĩ, nĩ ĩvinda ya kĩĩo, nũndũ wa mbua ĩla ĩnauie, yentha ĩnaomboie nyũmba mbingĩ, na yaete asara mbingĩ nthĩnĩ ya kĩsio kitũ. Nyie nĩngũkũlya atongoi onthe me local na me national government malikĩlĩĩle kĩndũ kĩĩ, nũndũ ti lasima tetele silikalĩ yũke ũtũtethya. Anaitũ community nĩtĩele ũkĩla tĩkeka nesa, wĩthĩe ĩtatethya andũ maitũ ala mana affectiwe nĩ mbua ĩla ĩnauĩte mbingĩ mũno. Nĩvo ngũkũlasya kentha nĩvetha ve atongoi me kũu local mena uwezo, tĩlikĩlĩĩlei, tĩkwatanei moko. Andũ aa nĩ maitũ, ma kĩsio kitũ. Tĩsisye ũndũ tũtonya ĩka kenda silikalĩ ĩla nene na silikalĩ ya kaunti ndĩũka kũlikĩlĩĩla yĩthĩa naitũ ĩtĩkĩte ata, nĩtũsongete mbee. Kwoou nyie ndina ndeto mbingĩ sya ũneena, nĩ kana vaa tĩ andũ aa nĩmo mana affectiwe nĩ mbua, na andũ asu amwe no aũmĩu, angĩ maina nyũmba makomaa o sukulunĩ, lakini nĩtũkwatana moko vala vanini tĩtonye kũmakwata tĩsisye kana metha me vandũ ve kavaa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũtavya ene nthĩ, kwĩ o maima me kĩw'ũ, kwĩ o mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ, kwoou tĩsũvĩe syana sitũ sikalike maimanĩ asu me na kĩw'ũ na mbũsĩ isu syĩ na kĩw'ũ. Amwe ala makũnĩkĩte na mĩsyĩ yoo yanangĩkĩte maweta kana methĩĩtwe na mavinda maito ma kĩmĩkalĩle, na angĩ mo ala makwatie maũmĩsye mate na ũkwati wa kũmatetheesya kũkwata maũndũ ma ũiiti katĩ wa mathĩna angĩ, na aingĩ mena syana nini mĩsyĩnĩ yoo ila syĩkwenda lĩu na mate na kĩndũ mainenga. Yu mũthenya ũla nĩnaũmĩie, naũmĩie wa kelĩ mũthenya kwaĩ mbua mbingĩ mũno. Yu neewie nyũmba yakĩka, na yĩla yakĩkie, yu numaalĩte. Nĩende yu ngekale nĩngasisye nĩ kyaũ kĩla kĩendee. Nasyũkie navalũka nthĩ, naenda ĩthĩe ĩvia yandina. Na yu yandina no nambie ĩkala vu vandũ va ndatĩka 5 nũndũ ndyaĩ na mũndũ. Yu atongoi ala monie nũseo, o na Ngai amekĩe syama syake, amonekanĩe, amaathimae ũtukũ, mũthenya, kĩla ndatĩka, kĩla saa na kĩla sekondi, kĩla mwaka, kĩla mwei na kĩla kyumwa na kĩla ĩvinda. Nũndũ ti laisi kwona kĩndũ, yu kwona kĩndũ kĩendee, mũndũ akasemba mĩtũkĩ. Ve na vinya mwingĩ mũno. Tĩitũngĩa andũ ala ma chairman ma soko na andũ ala manonie nũseo kyama kyoo kya WhatsApp. Mesilya na moona matũtethye, nĩtĩnavalũkĩilwe ĩ nyũmba na tĩnaũmĩĩwe ĩ nyũmbanĩ. Na nengĩ moona metha me na ngoo nene, matũtethya, matũnenga o lĩu na matũnenga o ngũa. Kwa vau vakuvĩ, vau vaasa matũtwaa. Nĩtũũvoya nayo silikalĩ nene na ma MCA maitũ maendee na ũtwongela o kĩndũ, o matũtetheesye tĩĩtye ũtethyo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 17, Makueni. Ve na vata wa silikalĩ syonthe ya katĩ na sya kaunti syekae kwosa makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ ta methĩawa makĩkusya ĩtina mĩvango yoo ya ũthũkũmi, ĩndĩ kũmakumbatĩlya ta makundi ma kwenda mwene nthĩ athũkũmwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwa wĩananu. Ũu nĩ kwĩanana na ndongoi ya Ahadi Achievers Titus Musyoka kavindanĩ kala ĩkundi ya Sustainable Development Goals na makundi angĩ ma kũtetea haki sya ene nthĩ mekomanĩte na athũkũmi ma silikalĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonĩa maendeeo na wĩw'ano katĩ wa makundi aa na silikalĩ. Caleb Kyalo nĩ livota witũ kuma Wote, Makueni. Nĩ ũmbano ũla ũkonisye ũneenany'a wa makundi kauta ma kũtetea haki sya ene nthĩ na athũkũmi ma silikalĩ, ũmbano ũla ũmbanĩtw'e nĩ mũvea wa SDG kana Sustainable Development Goals Kenya. Kĩeleelo nĩ kũsisya mĩthũkũmĩle ya mĩradi ĩla ĩnĩũkonya mwene nthĩ. Makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ makĩweta kana vethaa vena kĩvathũkany'o katĩ woo na silikalĩ kavindanĩ kala methwa makĩleana na mĩthũkũmĩle ya silikalĩ ĩla ĩkũtuma mavinda amwe makĩthi kotinĩ kũkwata ũw'o. Titus Musyoka nĩ director wa ĩkundi ya Ahadi Achievers, na vala waweta kana ngalĩko syonthe syaĩle ũkonany'a na kũeleanwa kwa vaita wa mwene nthĩ. Kĩla kya maana nĩ kana civil society no ũseo ũkethĩa nĩmamanya lainĩ woo nĩ wĩva. Mũno mũno nĩ mbinu syĩva matonya ũtũmĩa kwĩtha maihold silikalĩ accountable. Nayo silikalĩ kũelewa kũkosoa nĩ part ya mandate ya civil society. Nĩ kenda wĩthĩe vai mũndũ ũnona ta ũnũũvinyĩwa nĩ ũla ũngĩ, lakini kĩla kĩvo nĩ kũtethany'a ithyonthe mwene nthĩ atetheke. Takomanĩa vaa nĩ kenda wĩthĩe nĩtetha tĩyumya kĩla tũtonya ũkĩta kĩtawa ũthũ kana kũtakũeleanwa kwa silikalĩ na ikundi ila siteteaa maũndũ ma mwene nthĩ. Daniel Mutunga nĩ ndongoi ya ikundi ya kũtetea haki sya ene nthĩ vaa Makueni kana Makueni Civil Society. Nĩwathingĩlĩla ngwatanĩo ya ikundi sya kĩwango kya kaunti kũkwatĩanĩa na makundi manene ma nthĩ ya Kenya ala mateteaa haki sya ene nthĩ, kũsomethany'a na kwĩkĩana kĩthito ĩũlũ wa kũthingĩlĩla maendeeo na haki sya mwene nthĩ. Social accountability is one of the important things ila twaĩle ĩmba tĩyĩka kũu Makueni. Kĩla mũndũ akaelewa we aĩlĩte kwĩka ata ta right yake. Ũmũnthĩ andũ asu twĩ vaa around 60 people, na andũ marepresentĩte ikundi tofauti. Na ikundi isu ũmũnthĩ nĩũkwata report ya exactly mo maĩle ĩmbwa na vinya mwaũ nĩ kenda ma champion development ya Makueni. ikundi ithi sya national platforms, tĩenda ũshirikiana namo every now and then, nĩ kana wĩthĩe ithyĩ andũ ma kũu grassroot nĩmakwata ũmanyi na masindũka ilĩko syoo, mamanye kana vaĩ mavalũkile, maendete naĩ kana maendete nesa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Saa 1 na ndatĩka 52 nĩ masaa ma kwamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ, tũsembe matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange vaa vilinginĩ wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ no ũkatũma kwĩsĩla 23915 na ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Kwa oyu matukanĩ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya na tũsesongete vaasa ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV Masakũ maendeeye nesa. Kitui ambunge nĩmeekĩiwe mũvuko nĩ ngavana nĩ kĩsinga kya ũteli ngalĩko sya Kakeanĩ, na ĩndĩ ndĩsĩ easya meekĩiwe mũvuko ata. Tũsonge na mbee, silikalĩ nene nĩyĩyũmbanĩtye kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 8.3 kũandĩka alimũ ma sukulu sya junior secondary, JSS, mũvangonĩ wa kũtũa kana permanent and pensionable nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025. Amemba ma komitii ya budget mbungenĩ nene matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro na mũnyanyae wa Teso South Mary Emaase nĩmaĩkĩĩthya kana President Ruto nũminĩte na kũnengane mwamũlo kwĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ TSC kana alimũ aa na ala methĩĩtwe maithũkũma ta interns nĩmaandĩkwa kũtwaa. Ũneeni woo ũyũka ĩtina wa alimũ ma JSS kũtwaĩsya maandamano na kũvalany'a masomo kyumwa kĩima. Elĩ aa maneenea kauntinĩ ya Busia. Kwa hivyo next week tunatengeneza budget already na mheshimiwa. Na pia Mulanya na mimi hapa na PS. Watoto wa JSS hawasomi kwa sababu walimu wako kwa mgomo, kwa sababu wanataka walimu waajiriwe wakuwe permanent and pensionable. Na mimi nataka niwatangazie hapa, na nataka nishukuru chairman wetu. Katika budget policy statement ama ile budget tunaendelea kutekeleza saa hizi, nimeangalia katika Ministry of Education ile allocation imewekwa tunapozungumza, kuna 8.3 billion ya kuandika walimu wenye wako saa hii intern into permanent and pensionable. Na nakumbuka kwa discussion yetu, hata chairman alisema, "Hata mimi kwangu, hata mimi niko na walimu. Kwa hivyo hii pesa ya walimu lazima tuweke." Na tumeongea na president na amesema lazima tuifanye. Na nataka kuisema with a lot of clarity. Tunaweka pesa katika TSC kwa sababu tunataka dada zetu, kaka zetu, wale waliajiriwa hapo awali kama interns. Tunataka hii mwaka inaanza Julai ya serikali. Tunaweka pesa na rais ameamurisha tuweke pesa to confirm the JSS interns wapewe permanent and pensionable terms. Na pia tumeweka pesa katika TSC so that tuwaajiri walimu wengine 20,000 kwa hiyo mwaka inaanza July. We know there is a finance bill proposal by the National Treasury, but the constitution is also very clear that we listen to all Kenyans on matters to do with public finances. Na Wakenya vile wanataka ndio tunafanya, kwa sababu nchi sio yetu kama viongozi, nchi ni ya Wakenya wote. Tutakuja tuwasikize, tuwaeleze, tusemezane. Tukikubaliana kama Wakenya, tunaenda katika hiyo njia. Ekali ma kĩsio kya Mbondoni Mwingi West kauntinĩ ya Kitui nĩmamyenda silikalĩ yĩkĩĩthye kana kĩsese kya volisi kĩla kyambĩĩw'e kwakwa kĩsionĩ kĩĩ myaka 8 mĩvĩtu nĩkyaminũkĩlw'a kwa kĩla meũweta kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ ta syĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩte mũno. Ene nthĩ aa nĩ maweta mwako wa kĩsese kĩĩ kya volisi ta wambĩĩw'e nĩ ũla waĩ mũyumbe wa tene kĩsionĩ kĩĩ Bernard Kĩtũngi, na vala kũvikĩĩa ũmũnthĩ mwako ũũ ũtaathela, maimũtũla mũtĩ mũyumbe wa oyu Charles Ngũna kwa kũema kũkwatĩanĩa na ene nthĩ na kũminũkĩlya mũlati ũũ. Lina Mũsangi nĩ rivota witũ kuma isionĩ sya Mwingi. Moonena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaweta kwĩthĩwa mwako wa kĩsese kya volisi kĩsionĩ kĩĩ ũtaminũkĩlw'e ũndũ ũmwe na kũwetwa maovisaa ma ũsesei. Kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩkusĩte ũvungũlu wa mũuo, na vala makũlya serikali ĩkĩĩthye kana mũradi ũũ nĩwaminũkĩlw'a, na ũla wambĩĩsw'e myaka 8 nzelu. Twanewa location ya mbee, ĩla twavandĩtwe nĩ CDF, na twanewa ya kelĩ na ya katatũ, na vala yaũkie yavika yamba kũũngama. Na nĩvo twakũlisye mheshimiwa waitũ ĩse kwĩthĩa nĩwatũtetheesya, na twamũnenge proposal na tũyesa ũkwata ũsũngĩo. Ĩndĩ tũkwasya kwa suo nũndũ nĩtwetie kĩo kitũ vala ve ovisi wa DC, nĩtwona twĩ na wĩkwatyo kana nĩkwambĩa na ĩũthela. Tondũ nĩtwĩ na thĩna mwingĩ wa insecurity. Wa mbee, nĩ ve andũ methĩĩtwe makũaĩwa vaa, na kwĩthĩa kwĩna suspect sikũkwatwa ĩ volisi, lakini siũlekw'a. Sikwĩthĩa vai ũndũ makwĩka. Ũtukũ vano iveti sivingaa viasala syoo tene, siũkĩa kũkwatĩwa ngeta vaa nzĩanĩ. Kwoou insecurity ĩsu yĩthĩĩtwe vo. Kĩngĩ nĩ ũthoosya wa vangi vano wĩthĩĩtwe ũthoosw'o vano. Ekali aa nĩmaweta nĩ mũradi wambĩĩsw'e nĩ ũla waĩ mũyumbe wa tene kĩsionĩ kĩĩ, Bernard Kĩtũngi, na vala yu meũtũla mũtĩ mũyumbe wa oyu Charles Ngũsĩ Ngũna kwa kĩla meũweta mũradi ũũ ta waĩle kwĩthwa wathelie no kenda mwene nthĩ kũkwata ũsesei ũla waĩle. Nĩnĩsĩ nesa ki kana twakwata asikalĩ vaa, at least tũkatetheeasw'a nthĩnĩ wa mindo kũsũvĩa mũuo, nũndũ o na maũndũ amwe ala mekawa vaa mekawa ma kĩvũthya kwĩtha, o na methaa mokĩa mũndũ yeyote, na ũkwĩthĩa meka ũla ũndũ makwenda. Lakini ĩla ve na volisi, na ũkwĩtha imothi round vaa, o na isyana ila siũlonza kũũ, especially the youth, makethaa me na wia nũndũ imesĩ kana nĩmatonya ũkwatwa ĩ volisi, na nũndũ wa kwĩtha maikwĩka ũla waĩle. Itwamanyie kana mbesa tũvatawa kũvata na ngũlũ nũndũ mbesa isu ti sya mũndũ, sya silikalĩ. Na silikalĩ ĩsu noyo yambĩĩe ĩ project. Yaĩlĩte kwĩtha yaminie already. Kavindanĩ kaa nĩmamenda atongoi kũendeeasya mĩradi ĩla yatiwa ĩte minũkĩlye nĩ atongoi ala maumie myanyanĩ ya ũtongoi no kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo. Ethĩa nĩwethĩa mũradi wambĩĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mbee waku, no ũseo kũ make sure kana mũradi ũsu nĩwaminũkĩlw'a, nũndũ isu nĩ mbesa sya silikalĩ. Koti ũla wa mwene nthĩ ũnatũmĩkie kwaka project isu. Kwoou nũseo kũ make sure nĩwakomplitiwa nĩ kenda wĩthĩe mũradi ũsu nĩwatethya mwene nthĩ wa kawaida. Ũkwata mbau ndeto sya ekali aa, Patrick Mũthengi Ng'ere nĩ director ĩkundinĩ ya Tourism Fund, na vala waweta ta ũkũĩkĩĩthya nĩwasukumĩe serikali ya mwamba na ndongo ingĩ kũĩkĩĩthya mũradi ũũ nĩwathela na kũete maovisaa ma ũsesei no kenda kũkũna mũongo syĩko sya ũsangili kĩsionĩ kĩĩ kya Mbondoni. Police station ĩsu yambĩĩtw'e vaa nĩ Honorable Kĩtungĩ, na ndonya kũmaĩkĩĩthya ekali ma Mbondoni kana nĩtũũsisya nzĩa ĩla tũtonya kwĩka ĩtwekea mikakati ĩla tũikwambĩĩsya nayo nĩ kenda wĩthĩe kwa ĩvinda ĩkuvĩ police station ĩsu nĩthĩa up and running, na nĩngũmanenga assurance kana within 2 months nĩtũũsisya nzĩa ĩla tũtonya kwĩka nĩ kenda wĩthĩe nĩtwa renovate nyũmba isu sya asikalĩ, na nĩtwekĩa mĩpangĩlĩo ya ĩla yaĩlĩte twĩ vamwe na DCC na OCS nĩ kenda wĩthĩe police station nĩyaendeea. Kumana na syĩko mbingĩ sya ũvũngũlũ wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ kya Mbononi nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmamenda serikali ĩvikĩe kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana volisi ĩla yakawa kĩsionĩ kĩĩ nĩyavikĩa na kũminũkĩlw'a. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbondoni, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ myaka 8 no mingĩ kĩsese kĩu na kyakiwe na mbesa sya mwene nthĩ nĩkwatĩkana nĩkyaĩlĩte nĩ kũthela. Silikalĩ nĩyaĩle kũsisya ũkesethĩa nĩkyathela na ene nthĩ matetheka, mũuo ũkeka kũtweka ngalĩko isu sya Mbondoni. Tũisonga na mbee, ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, nĩwaweta kana nĩ kenda kyama kĩĩ kĩthĩwe kĩ kĩlũmu, no nginya ũtongoi wakyo wĩthĩwe na ngwatanĩo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Suna East, kauntinĩ ya Migori, Raila nĩwasya kana o na ethĩwa atevo, kyama kĩĩ kĩkaendeea kwĩthĩwa kĩ kĩlũmu. Aiweta kĩĩ kĩkeanĩa ethĩwa atongoi ma ODM makathũkũma kwa vamwe onthe. Namo anini make nthĩnĩ wa kyama kĩĩ, Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, nĩmathingĩlĩla kana Raila aendeea kwĩthĩwa e mũtongoi woo o na ethĩwa akasinda mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU. A strong ODM will only come through the unity of the leadership of ODM. And we must help those who are down here. ODM must stand the test of time. ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there and remain a strong political party. And this will only happen if we work together. We must work together. Don't try to bring a wedge between these people. If you see Joho, Oparanya, Simba, then you are seeing Baba. Hakuna siku yoyote ambayo hii chama itaenda mahali kama hatushikani. Mmoja yetu tu akitoka, chama imeenda chini. Kwa hivyo tukija hapa, tujue kutoka magharibi mwa Kenya, kufika hapa Nyanza, kwenda Nairobi, kwenda North Eastern, mpaka kule pwani, mkitaka tuwe na rais 2027, mpaka tushikane. Kwa sababu hata Mombasa wakitoka, tumeenda chini. Western ikitoka, tumeenda chini. Kwa hivyo, mpaka tuheshimu viongozi wote ambao wako kwa hii chama, ndio sisi tuweze kuenda mbele chini ya Raila Amolo Odinga. Serikali ya 2027 itakuwa serikali ya chama cha ODM. Chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Oparanya, itaishi baada ya Junet, itaishi baada ya Babu. ODM is here to stay for the long haul. Tumeelewana? Tũtiane na isu sya maũndũ ma ũteti na twelika maũndũ meũkonĩa mĩraa na mĩkũka. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyatwaisye kĩkalo kĩ mwanya na atandĩthya ma mĩraa kuma kauntinĩ ya Meru, vamwe na seneta wa kaunti ĩsu Kathuri Murungi na mũnini wa ngavana Isaac Mutuma, vala meetĩkĩlana kana mawalany'o ala silikalĩ ya Mombasa yĩkĩte kũkonĩa ũthoosya wa mĩraa. Na ĩndĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir nĩwaweta kana kwĩkĩa isiĩi ii ti wonany'o wa kana nĩmeũmena mbaĩ ya Kĩmerũ, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmasiĩĩa syana nini kũlikĩlĩĩla ũtũmĩi wa mĩraa na mũkũka. Lakini uwezo wetu ni kuweza kuhakikisha kwa zile stimulants zenye kuleta matatizo hususan kwa watoto, we can be able to come with ways to regulate. Na as we are doing that, ijulikane wazi ya kuwa miraa na muguka has been classified as a cash crop. Kwa hivyo serikali ya county haina njia ya kusema kwa we are banning. What we can do is put regulations so that isiumize wenye kufanya ile biashara, but more important, isiumize wale jamii yetu. Na as we are doing that, our stand remains. One, tayari tumefanya mapping na tumepeana notices of closure kwa maduka kadhaa yenye kuuza hususan muguka nje ya shule mita 100, pia vile vile mita 100 nje ya misikiti na makanisa. It still stands ya kuwa leseni ya wale wenye kufanya biashara hii ni tofauti. It still stands, the county government right now, na hizi ni sheria ambazo kwamba tayari zipo, that we will be coming up with designated areas. It still stands ya kwa wenye kutaka kufanya usafiri ni lazima wajue ya kuwa ni usafiri peke yake ni jambo fulani. And equally, saa hii tumesema ya kwa hata hawa wenye kufanya mambo ya public transport, sababu wewe ni dereva wa tuktuk, ni dereva wa matatu, ni dereva wa bodaboda, kuanzia alfajiri saa 1 umeanza kupiga jaba ya mogoka, you're creating a problem. Na nawaambia tena, hatuyafanyi haya kwa sababu ya kuwa twawachukia, twayafanya haya kwa sababu twawapenda. Katika kuhakikisha kwamba biashara ya miraa ama biashara ya hiyo kilimo ingine ya muguka imefanywa vizuri hapa Mombasa, ni jukumu lako ukiwa gavana na assembly ya Mombasa kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo hili wako sawa sawa. Kwa hivyo wale wanabiashara wote wa kutoka Meru na sehemu zingine ambao wanahusika na miraa, nataka kuhakikisha wako tayari kufanya kazi na wewe, kuhakikisha ya kwamba zile sheria zote unatunga, mnatunga pamoja, ndio waweze kuendeleza biashara yao, na pia wakaazi wa Mombasa, hasa wale vijana ndogo ndogo, na pia waweze kuwa nao wanakaa vizuri na hiyo biashara. Twĩtiana na isu sya mĩraa na mĩkũka, twamba kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, kwoou ndũkathi vaasa, nĩ na maũvoo angĩ kauta nĩkũmbanĩsye vaa vilingi wa maũvoo. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona. Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kalivu, tũendee na maũvoo. Atandĩthya sokonĩ wa Tala, mũno ala makũnaa viasala wa ngũkũ, mekala na wia wa kũkwatwa nĩ mowau mathũku ta kĩvĩndũvĩndũ kumana na kĩko kya kyoo kĩla mateaa vakuvĩ na kyoo kwĩthĩwa kyumĩlĩĩle mĩtaũnĩ ya kũvĩtya kĩko na kũtolongany'a viasala syoo. Maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta ta makũnĩte livoti ĩsu kwĩ maovisaa ma kũthesya soko, ĩndĩ maketw'a ivaki no kana mavetangĩwe kĩko kĩu. Yu aa nĩmenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũtambũka sokonĩ ũsu na kũkunĩkĩla mathĩna aa, ethĩwa ti ũu eke mawalyũku ma athũkũmi ma kanzũ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa kwa wailu. Nĩandĩkĩtwe nĩ Makawasco. Nĩteaa kĩw'ũ vaa vakuvĩ na kyoo, na mũtao ũũ wĩ vaa wausũie kĩw'ũ kuma kya mbua, na sewage yausũa kĩw'ũ kyambĩĩa kwĩsĩla ungu. Kĩyũkaumĩla vaa mũtaũnĩ, na ripoti nĩkũnĩte mbaka ovisinĩ. Anene maitũ makasukuma andũ ma kaũndi makoka vaa, na mooka maasya tũsange mbesa nĩ kenda matũvetangĩe kĩko. Na andũ asu nĩ athũkũmi aandĩke. Kĩla ngũlya, ngũlya ngavana Wavinya aneene na athũkũmi make kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kenda matũvetangĩe kĩw'ũ kĩĩ. Nĩ ĩvinda yĩ na mĩisyo mingĩ, kĩvĩndũvĩndũ o na no kĩtũkwate. Kwoou nĩkũlya ngavana Wavinya kwa ndaĩa syonthe aneene na athũkũmi make, na etha ndamaĩvaa, atũtavye tũmaĩve mbesa ila tũĩvaa koti. Na vaa ndeete ngũkũ, vaa ndeaa ngũkũ vethaa vena sewage, kyoo kyausũie na atĩthew'a revenue, na ithyĩ tĩvaa. Na tĩvaa, nyie ndĩ mũsoko wa Tala, ndesaa ngũkũ daily. Na ndesaa ngũkũ daily. Tĩvĩthaw'a na kyoo vaa sewage ĩusũie ki. Na tĩaaumĩw'a sewage ĩ vaa. Na mbee nĩ mai maumĩte vaa kyoonĩ kĩĩ kĩ vaa ĩtina. Wasya sewage ĩno, tũtindaa tũangĩte mai, vai saa twakwatwa ĩ mũu. Sewage vaa, ve nyamũ ĩno yĩtawa ta nyamũ ĩno ĩima yĩ sewage. Nĩyatheile silavu ĩno, vai saa ũtasova ũkew'a mũtwe wakwa, nĩyavũthũkie. Tũtindaa tũangĩte mai. Tĩkũlya Wavinya Ndeti asisye atũseũsye maũndũ a ngavana witũ. Aĩ na silikalĩ nene tũmanya ũndũ twĩka, ũkũtwĩka tũthũkũme tũimanya. Na sewage syausũie twĩ kĩwanza kya ũtea ngũkũ. Na nĩsaanĩw'a nĩ kĩtumi kya mbesa sya kanzũ iendaa nakũ, nũndũ itethasya wĩa na ĩtũĩvaa, na andũ ma kanzũ ĩmosaa mbesa, na ithyĩ andũ ala tũtesaa ngũkũ, twĩ vandũ tũteaa ngũkũ na tũithũkũmaa na mũuo. Kwoou twĩkũlya ngavana Wavinya atũmanthĩe mũĩvĩle wa kanzũ kana mũĩvĩle wa koti, nũndũ ithyĩ Tala nĩtwathĩnie na tũkekwatĩĩwa na mũndũ wa ngũkũ ĩmwe no ũkũkatĩthw'a, mũndũ wa ngũkũ ilĩ no ũkũkatĩthw'a. Tũisaanĩwa ngũkũ syumaa vaita wĩana ata? Kwoou ithyĩ andũ ma Tala nĩtwasaanĩiw'e, nũndũ nĩtũĩvaa kanzũ, Na kĩwanza kĩla tũteaa ona nĩ kyoonĩ. Tĩkata. Tĩkata, Wavinya yu tĩkata. Mama, nĩwe tũlaumu. Tĩkata yu. Nye nĩnoete kwĩta na ava, kĩla kĩndũ kyonthe kĩvetwe. Nĩnanwa mbee wa mũvya. Aya, ene nthĩ asu nĩw'o nĩmanoa. Ethukĩĩsya mwene nthĩ ũsu wa vu mwiso. Nĩw'o meenda ũtethyo. Na ũndũ woona visa isu, visa syĩ na kĩkomo, no tĩkwatĩ kana silikalĩ ya kaunti nĩkwĩw'a kĩĩo kyoo. Ĩtina wa mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na mbũsĩ mbingĩ kwĩthĩwa syusũĩe kĩthangathĩ, yu ngusanĩsyo ĩũlũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ ũla ũendee na kũthotheea kwanangĩka kwa malelũ nĩsiendee na ũkũsĩĩwa. Ene nthĩ maendee na ũkũlya silikalĩ kũolanga ũtalo wa maloli ala mekwĩtĩkĩlwa kũkua kĩthangathĩ. Ũu waumbũka ĩtina wa ene nthĩ ma Katheka Kai kĩsionĩ kya Kayũmbanĩ kauntinĩ ya Masaku kũkĩlya kĩĩo kyoo mayenda ũtavi wa kĩthangathĩ ũũngamw'e na malelũ kwamba kũseũvw'a, nũndũ yu aingĩ moo maendee na ũnyamaa mũno kũtambũka kumaala kana kuma mawĩkalonĩ moo. Twĩ na thĩna mwingĩ wa lelũ vaa kwitũ ũmũnthĩ, na nĩvathũkangie. Mĩthenya ĩla ĩngĩ no vatatawa vakesa, lakini ũmũnthĩ vathũkie, o na vai ngalĩ yĩsĩla. Yu tũũneena ĩtina wakwa, ngalĩ isu syonthe mwene vai ĩmwe ĩkĩla, nũndũ wa yĩima yĩnzĩtwe vu nĩ maloli maikua kĩthangathĩ. Maloli aa metha me overloaded, meũka mbaka no ũtukũ kwakya tĩamũka ũkethĩa tĩivĩta, na tĩkũlya silikalĩ yitũ, governor na county commissioner mũtũtetheesye kũseũvya malelũ, kũ control maloli. Na nĩtũnaumisye mbesa mbingĩ paa tĩiseũvya ithyĩ ta ene nthĩ, twaumya mbesa sitũ vakuvĩ 100,000 tĩiseũvya lelũ. Na yu ona mĩthenya ndĩnavĩtũka syumwa ilĩ, nũũ nĩwanangiwe na ndwĩsĩlĩka, na tĩnaĩ na mafuriko mathũku mũno vaa lelũnĩ ũũ, na tĩinetetheew'a, lakini nĩtũneombanie o ta andũ na twamanya kwa oyu kwĩna mĩio mĩito, nũndũ silikalĩ yĩ ona maũndũ maingĩ nĩ kũtetheesya angĩ, na ithyĩ twetetheesya. Twĩna thĩna wa lelũ mwingĩ mũno nũndũ wa maloli kũlika kũtwanangĩa nzĩa, na kĩla kĩngĩ tũkwenda, twenda ũseũvĩw'a nzĩa yĩkale ũndũ ĩnailye, wĩse kwĩthĩa ithyĩ twĩtha twĩ mũuonĩ, nũndũ kũvika ona ũmũnthĩ ve syana sitũ itanaĩ sukulu, o na kwĩ andũ matanathi wĩanĩ, na nĩvo andũ angĩ mekũya. Syana ina sukulu, twĩna thĩna mwingĩ vyũ wa lelũ. Yu ti malelũ, timo twenda tũseũvĩw'e lelũ nũndũ wa syana mbingĩ ko syĩ sukulu, lelũ wĩ mwanangĩku nũndũ wa maloli kũvĩta manangĩte meikua mũthanga, na vandũ vesĩla maloli kwa wingĩ, lelũ nũtw'ĩkaa vathei vyũ, ũkethĩa wa maima mathei, ũkethĩa vai ngalĩ nini ĩtonya ũvĩta, na ngalĩ nini yĩkĩvĩta, ũyĩsa ĩthĩa nĩyatinwa vaa, ũkesa ĩthĩa yatinwa vaa mbee, ũkesa kwĩthĩa ĩthiĩtĩte oili. Sana sana yu teyo, lelũ ndwĩ mũthũku mũno, lakini ũmũnthĩ wanangĩkie vyũ, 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 vyũ ũtukũ. Nũndũ ngalĩ sivĩtie mbingĩ mũno, wesa ĩthĩa vei ngalĩ ĩvĩta nini. Kumya mũthanga, nĩtũũtw'ĩkĩkana kana nĩtwaĩlĩte kũlika ngusunĩ, o tũithi vaaya tũkathi ĩloli yĩikua mũthanga tũkanengana tolo vaa, tĩkanenga amwe maitũ tolo, nĩ kenda ngalĩ sitũ sivĩte lelũ ũseũvw'e. Na ithyĩ tũyaĩlĩte ĩtha tũigaramia lelũ kũkua, nũndũ mbee maloli aya me vaa mokaa ũkua mũthanga, maloli aa nĩmethaa maĩvĩte permit. Na maloli aa methaa me allowed kũkua mũthanga ũsĩ o na wĩva, o na wĩva kĩla vandũ, nũndũ ĩloli yu nĩkatĩe. Ndwĩsa kwasya ĩloli ya mũndũ yĩikalike ũsĩ fulani yĩkakue mũthanga, ũu o na ũyaaĩsa kwĩthĩwa, na ũikethĩwa, nĩkwĩthĩwa mwĩasya lelũ nũũ nĩ mũthũku. Nĩtwaĩlĩte ĩtha tũtonya kũnewa nzĩa na tũtonya kũnewa mwanya wa kũta mũthanga, nũndũ tũitonya kũvatwa kũta mũthanga, nũndũ mũthanga ũũ nĩw'o ithyĩ tũĩsaa, tithũkũmaa maovisinĩ. Ithyĩ tũĩsaa kĩthangathĩ. Maũndũ aa tũũkũna vaa nĩmo tũĩsaa, na amwe maitũ menda ũtũvinga tũikũna syĩndũ sya mũthemba ũũ. Ithyĩ tũyona kĩndũ kyu, ithyĩ tũithulumiwa. Tũthi ĩmwe kwa ĩmwe mũtongoi mathaũnĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindanĩa ligi nene vaa Kenya, FKF Premier League, timu wa Posta Rangers nĩwatandĩka kĩlavu kya Kakamega Homeboyz mbao 2 kwa 1, ĩthaũ ĩla yathaũkwa kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Police Sacco Stadium. Kũngĩ nĩ kana Police namo nĩmatonywa mbao 1 kwa vathei nĩ Tusker, na ĩndĩ Kariobangi Sharks namo kũthĩĩa timu wa Shabana FC mbao 2 kwa 1. Akina Bernard Ondieki. Enzi zake akiwa GDC pale Nakuru akianza kucheza soka kama mshambuliaji, lakini mara hii anacheza kama beki pale ndani ya Kakamega Homeboyz. Tukio hili hapa Control yake ilikuwa mbovu na mwisho wa siku akapata mpira kufanya sahihi kabisa Ambrose Sifuna, lakini naye akaweka rojo nyingi sana ikaharibu mchuzi. Mchezo ukawa unazidi kusonga kabisa. Hii ni nafasi nyingine kabisa. Mchezo wake wa pili ndani ya kikosi hiki cha timu hii ya Homeboyz. Hili hapa tukio jingine kwa mchezaji mwite Glenn Otunga akamwachia Gospel Otieno. Gospel Otieno akashindwa kuweza kuweka ule mpira kwa tu wa mchezaji Patrick Otieno. Yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa mwamuzi Eric Njogu.